Asili ya mwanadamu ni kuona mazuri ya mtu wakati tayari amesha kufa. Ni vigumu sana kuyatafakari na kuyaelewa. Kweli wanadamu upenda mutu wanapotoweka. Kweli wanadamu upenda mutu wanapotoweka. Haleluya. Wakati bado uko hai, hautaona wanaokupenda. Wakati bado uko hai, hautaona wanaokupenda. Lakini mbele ya maiti yako kila mutu atasema lake. Lakini mbele ya maiti yako kila mutu atasema lake. Huyu mutu alikuwa anatufaa katika kanisa letu, alikuwa muimbaji, alikuwa anatufaa, alikuwa mhubiri katika kanisa letu. Baba, alikuwa muimbaji, haleluya, alitufurahisha kanisani kwetu. Alikuwa mhubiri, alitufurahisha kanisani kwetu. Tena alitufaa katika jamii hata familia. Huyo mutu alitufaa sote katika familia yetu. Machozi mengi yataonekana, yatadondoka na kusema umetuacha wapi. Machozi mengi yatadondoka siku hile, na kusema umetuacha wapi. Huo upendo wa kupenda maiti ni upendo gani kama siyo unafiki? Huo upendo wa kupenda maiti ya mutu ni upendo gani kama siyo unafiki? Kwa nini usiniambie mema yangu bado ningali hai? Kwa nini usiniambie wewe mema yangu bado ningali hai? Kwa nini waona makosa yangu? Kwa nini usione mazuri? Wachunga siku nitatoweka, wanze yasema mbele ya maiti. Asili ya mwanadamu upenda mutu ameshafariki. Asili ya mwanadamu upenda mutu akishafariki. Kama unanipenda usichunge nife ili unisifu. Kama unanipenda ndugu yangu nisifu, bado ningali hai. Usichunge usifu maiti, haitakupa hata shukurani. Usichunge usifu maiti yangu, haitakupa hata shukurani. Kweli wanadamu upenda mutu ameshafariki. Kweli asili ya wanadamu watatupenda tukishatoweka duniani.